trabajas en la industria de la construcción, tenemos buenas noticias para ti. Ya no tienes que preocuparte por las pinzas tradicionales que a veces fallan, provocando accidentes. Ahora puedes gozar de la total seguridad que te dan las nuevas pinzas Stretch Liner Clamp de Smart Masonry Clamp. Las pinzas Stretch Liner Clamp de Smart Masonry Clamp son muy fácil de usar y mucho más seguras que las pinzas tradicionales. Con las pinzas Stretch Liner Clamp no tendrás más accidentes. ¿Y tú qué esperas para ordenar tus pinzas Stretch Liner Clamp y comenzar a gozar de los beneficios inigualables que te dan estas pinzas? Ordena ahora mismo tus Stretch Liner Clamp por internet a www.stretchlinerclamp.com o levanta el teléfono y llama al 1-800-123-456 para que te enviemos de inmediato tus Stretch Liner Clamp de Smart Masonry Clamp.